Puso una bocina con sonido de disparos y se salvó de un robo piraña. Ana. Impresionante las imágenes, pero escuchen el audio de este video. Un genio. Un genio. Muy bueno. Siguen corriendo. Se puede llevar el auto. No saben para dónde no tienen saben para dónde. Dejaron el auto todo. Muy bueno. Genial. Es muy bueno, Una chicos. ametralladora apareció en un momento. Necesitamos una bocina como esta. Escucha el ruido. Es muy bueno. Tiraron el arma. Ese es Lucas. Bancá un cacho. Solo el original. Solo el original. Bancá un cacho, Lucas, que eso está de ser agregado. Siguen corriendo los muchachos. Dejaron el auto. Dejaron el auto, no les importó nada de nada. Lo Es estaban esperando. impresionante. Le cruzaron el Es auto. impresionante. No sé de quién fue la ocurrencia. Salta. Como el de las abejas, Claro. ¿ves? Sentí que te pica. Y ahí le da tiempo, ahí da marcha atrás y se fue. Uno tiró el arma, uno revolvió el arma.